Ya, le si tatou na inisio tatou tala breaking news mai Samoa. Fa malolo ni si mai totonu au fai ngā ruenga al official leo. Not police officer, like investigate, but the cleaners ila dole fai ngā ruenga i totonu le official leo. Ia la ufa mau ni mai nisio au kilinga. Cleaners tang male au officer. Ia la ufa ma confirm mai ufa malolo ono tulang o fala ufa saina. Say your drug test. Vai la tatou ia. Ia foi la kele me official leo wala ngale. Employees of the official leo. Yeah, confirm. Yeah, ona ua le pasia la to drug test. O ko sila sa mo i mei. Tu lo wa o ke fa kai war ka ko le source le o te le fa. Ai o te fa dai on le report o le mai sa o le tono tanga ruenga leo. Yeah. Fa kai le makala ai me se fo yo ngi kai mi le fa ka kai nga wa yai. You know, way better than the former police commissioner. Ngā le sau o le former police commissioner pe pelo ka kou. Everything is all right. Lai le mea uma, lai okay mea uma. Everything is good. Those au sisila la yai me lewe. A lai nga kele o iloa, lai furu, lai saru o kokar ka nga kai laloa e o nga vai kuloa. Lai over. Remember, I tato ele at some of our breaking news from Sam. Yeah. Ole mele lele ngwa ngele yakai nga me nge asiaka male fa fo Sam. Ole kemi mo mola wa kula makanga kangi mai la ko ole involve ile loko laisa. Le ba nga fo le ba nga mai fa fo. Ke longa la makanga le. Ole wo tu sa mo ala u ba nga overseas le. Le winga la utala. Filipino, Thailand, Vietnam, Chinese. Oh, yeah. Ole wa sa ko kongu kama se. Ai mana tu mai tu lo fo ile tu utal no le tu lo Filipino. Manga ko fo ma fo ngale le wa ka pe ngai le si pereskengi fo ile le fa msingo ngala langi me fo ile le violence crime against human man ko la nga la ku kamalo trete le pereskengi fo ma pereskengi Filipino. Nga la ku malanga nga valea. Kuloa e kili uma e sala oki e maua i drugs. Langa wai loa ka malo wa sa sao fa ma ile drugs ko kongo o Filipainga. Lela na wa do e uia ile tato vai nga foi le e ka kaunga ku ele oki. But the idea or ka ma fa yor ka malo e kinga nga ko sa sao fa afi kongo re kongo. Ala le uso la mai Filipingo e vai wa makanga kala mai ku'a. Ai e kele ka mai Amerika Samoa. E ui mai hawa tu lo tele o fa tu kele hawa ile ngama ko ye ngai ola o Amerika Samoa ia kele foi Filipino it's within the Pacific Ocean. I'm a tour for India. The Pacific Ocean is the largest ocean in Lagia. I'm a go for a go on about the name of the you can lay on my son. If you look at it, this is the only ring or the ring of drugs there. Come on, if there's so much gaps here, it's all my hidden there. Yeah, whatever. We'll go Coast Guard. Do we have it? Yeah, no ska ko nga fanguanga le. We'll go very fully Canada thing is more than Kakar and Kafaso, that's what we'll see make it put out from whatever is more. And I told you, or the tanking or tuna. You know, if I can laugh because if you think about it, of how big the Pacific Ocean is, that's, you know, if you look at Vietnam, Philippines, Thailand, they are all on the edge. They are on here, but they are also on the edge of the Pacific. Malo. Ya. Monili sa unanga le. Tila sa ai. Oi. Ne kasingi ba ngo. Lela langa mana tuon tato naua sei mau mai le uru kala ko kulo le upu tau te fa nga ina i lungo ta por kalami tau te mo mia mai le uru kala ko wa le na amata o te le ale au mai lunga ia o le vai nga foi le au kulo fa nga ina le tu lango le isa fa saina ai o e tele tato wa vai nga foi o vai nga por kalami fia fa soina ai me se foi ona inicio tato na fa va to na inicio o tonga ia tau tira tu marolonga langa ili tato wa fatarnoanga o le siva nga foi a new sal tato wa por kalameli atau o le ua talia el famsinonga
le su ale fionga ya mawala i vao Perahim ia e whaasanga i matanga ruenga o leo e tusai o le lato case fo ilea ia e case leanga leanga le hendoringa e mangole fo i kongure li leo o longo i kongore ia case ngai longo ko le la ua approve el whamasinonga 1.8 million ko sisila la ka ko ia e fai o le aku ko kongu fai mea pio le sao a le ala ua ese ua fele le ese ai amo ai e amo i taxpayer kopia le malo lenga ele o le anga me le fai e le fionga ma wala i va Perahim ua fa le anga inga i long kamali anga le ala ua o mai wala nga na fina le mtanga ruenga leo ua foi le ua expired tu sa ua over to out date le time tawena avle su ai fa bare tali el famsino ele se me fa pena ia nga o fengi me o expire ele ni me fa pena e talia le tulanga ai mana tu le keisa le ka ko ya ka ua failor keisa mana tu le keisa le o le nga yo e mua nga iyo le la ko su enga e sa o uma ia me nga ko kikia fasi ai ku pe ko isi upuleanga makai iyo anisi posetasio matai na la uma la fo ya mawala stemo le fonotanga le nu tulang fa pena ia nga uma nga fai mai ma le poki le attorney general fa maungia there's a case fai morianga kuza aku sisi ku fa mai le attorney general leo ono e koso mai ka maronga ai aku la koso mai ai fa la vai nga kuile le la wa uma ai ko e sui ya jaula ia e le tau foi la na no fo ai le malo le anga ke le ku pele la ave to no le tau pere tau vi ai ka kaulang ko fa sanga la va nga yang suia me ko so mai ma river ia le sa attorney general ko so mo non putsen ko so mai le ombudsman ko so mai mafu ava ili iken ka e ka ko so mai makuila epa kasia morianga e fa failunga ya le fa ilo atu ya nga le wa mo mai la u report fa to doina mai samo ya le ua manuia le tau mawhainga na tau mawhai ia le fionga ia mawala i vau Perahim ia e tusai o le su le mtanga ruenga o leo onga o le faa le tonu o le hendolinga o langa ia le la asaki ai le kaimiringi a o meanga whai le auri ia woes fa fe kai o ko mo ilunga nga me fa pe ia mo ko amare ko e foilunga